Incwadi yamaGalati isahluko sokuqala iyafundeka. UPawulos, umpostile ongavele ebantwini, kananjalo kungengamntu, kunguye uYesu Kristu noThixo uYise, owamvusayo kwabafileyo, kwanabazalwane aba bonke banam, uthi kuwo amabandla kaThixo akwelaseGalati: Makube lubabalo kunye noxolo oluvela kuThixo uYise neNkosi yethu uYesu Kristu, owazinikelayo ngenxa yezono zethu, ukuba asinyothule kwiphakade eli langoku lingendawo, ngokokuthanda kukaThixo uBawo wethu. Kuye makube luzuko kude kuse emaphakadeni asemaphakadeni. Amen. Ndimangalisiwe kukuba niphambuke kamsinya kangaka kulowo wanibizayo ngobabalo lukaKristu, niye kwiindaba ezilungileyo ezizimbi, ezingezizo nokuba zizo ezinye. Koko kukho abathile banikhathazayo, bathandayo ukuzigxotha iindaba ezilungileyo zikaKristu. Ke nokokuba sisuke thina aba, nokokuba sisuke isithunywa sasezulwini, sanishumayeza iindaba ezilungileyo ezinxamnye nezo sanishumayezayo, masisingele phantsi, njengokuba besesitshilo. Ndiyaphinda ndithi nangoku, ukuba ubani onishumayeza iindaba ezilungileyo ezinxamnye nezo nazamkelayo, makasingele phantsi. Kuba ngoku ndithomalalisa abantu, ndithomalalisa uThixo kusini na? Ndifuna ukukholisa abantu na? Ukuba ndingaba ndisakholisa abantu, ndingaba andingumkhonzi kaKristu na? Ke kaloku ndiyanazisa, bazalwane, ukuba azingokomntu iindaba ezilungileyo ezi zashunyayezwayo ndim, kuba nam lo andizamkelanga mntwini. Andizifundiswanga nokuzifundiswa, ndazamkela ngokutyhilelwa nguYesu Kristu, kuba nayiva eyam ihamba iyayifudula iseBuyudeni, ukuba ndaya ndilitshutshisa ndilibhuqa ibandla likaThixo ngokuncamisekileyo. Ndaya ndihambela phambili eBuyudeni, ngaphezulu kwabaninzi ababezintanga zam eluhlangeni lwakowethu. Ndandizondelele ngokugqithisileyo izithethe zamawokhulu. Ke ekugqibeleni kwakholekayo kuThixo owandehlulayo kwasesizalweni sikama, wandibiza ngalo ubabalo lwakhe, ukuba amtyhile unyana wakhe ngaphakathi wam, ukuze ndimshumayele ngeendaba ezilungileyo phakathi kweentlanga. Kwa oko andibhekisanga nto kwinyama negazi, andinyukanga nokunyuka ndiye eYerusalem kubo ababengabapostile bangaphambili kunam. Ndisuka ndaya kwelase-Arabia, ndaza ndabuyela eDamasko. Ndandula ndathi emveni kweminyaka emithathu ndanyuka ndaya eYerusalem ukuba ndazane noPetros. Ndahlala naye iintsuku ezili-15. Andibonanga wumbi ke kubapostile, yaba nguYakobi, umzalwana weNkosi yedwa. Izinto ke endibhalela zona, yabonani, ndithetha emehlweni kaThixo, andixoki. Emveni koko ndeza kwimimandla yelaseSiriya nelaseKhilikiya, ndaye ke ndingaziwa ngesiqu ngawo amabandla akwelakwayuda akuKristu. Banela ukuva kwakuphela ukuba lowo wayefudula elitshutshisa, ngoku ushumayela iindaba ezilungileyo zokholo, ababefudula elubhuqa, bamzukisa uThixo ngam.